uas paub tas ua tsaug peb ua qhov mam pheej quaj quaj rau mej ua txiv neej ko. Qhov kws peb quaj quaj ces twb yog tias peb hlub hlub, peb yuav hlub txawv txawv tug hab peb yuav quaj txawv txawv tug xwb. Yog tus twg kws peb quaj ces tus hauv yog tus kws peb hlub heev heev. Tsis yog has tas peb yuav quaj rau txhua leeg, peb yuav hlub rau txhua leeg. Tus kws puab hlub hlub peb, quaj txhua yaam puab yog tus quaj rau peb, peb twb tsis hlub puab, peb twb tsis xaiv puab. Uas mej ces ho yog uas kws peb quaj rau mej, peb hlub mej, kuas mej tsis xaiv peb hab. Ib yaam puab has kws yus hlub puab, puab tsis hlub yus, puab hlub yus kuas yus tsis hlub puab hab. Tsis yog tas peb ua xab phem, tsis yog tas mej ua xab phem, kuas ntshe ib yaam tas peb hab mej tsis tau yog ib lawm ntawd, nwg hab peb tsis tau yog ib lawm ntawd. Kuas kuj tsis nkaag xab tas tas ua tsaug es yus ho xaav quaj rau tus kws puab tsis hlub yus as. Kuv pum khib ntau ntau Facebook na, puab pem quaj quaj haus txawv quaj haus txawv. Kuv tsis nkaag xab li na, kuas haj yog yus mas txawm kom tus ees tes yus paub has tas nws yoo li cas. Txawm has tas kuv tsis kheev txawm kom tus ees los kuv paub, vim has tas kuv tsis laib theem qhaj has tas yuav quaj haus txawv li, kuas kuv theem kuj nyob txug qhaj thiab kws lab lub qhov lub xwm tias hov hab. Xaav fas rau mej uas qhov paub has tas thaum kws peb hlub lawm tes xaav kom mej, yog tas tsis hlub tag no los mej kuj has kiag toog toog na, mej tsis txhob tog, mej tsis txhob cia peb nyob peb twj ywm li hov peb khib peb ees no. Ib yaam tas mej tsis laib haj qhov vaam peb tiam sis peb nyiam nyiam vaam peb ees. Tes xaav kom mej yog mej tsis hlub tes mej has hlo tas thawj thawj zaug, mej has hlo tas ib yaam tas mej tsis tau xaav nyiam peb lawm uas mej muaj ib leeg lawm los mej kuj has ntxeev ntxeev, peb yeej tsis ntxub, peb yeej tsis tu xab rau mej li. Mej has thaum ntsuv ntsuv yoo nqhau, mej has thaum peb tub hlub hlub mej peb tso tsis taus thaum hov tes txawm has tas mej yuav has rau peb ua ib xab los ntshe peb ua tsis laib. Vim has tas peb hlub no dlhau lawm. Ib yaam tas yuav has kuv kuj has tsis laib hab tas. Txhob muaj rau peb mob mob xwb mas. Thaum peb hlub tes yog thaum peb hlub, thaum peb tsis hlub tes mej quaj pam tsaag los peb yeej tsis hlub li hab. Kuas yog thaum nuav mas peb yeej has ntxeev hlo tas peb yeej hlub na, peb tseem hlub kawg li. Kuas nyob ntawm mej xaiv, yog mej tsis xaiv peb